We can start the process. If it is not in the month of December, if it is in January, it will not be a problem. But it should be. But process is to be on. That much of work we have already done. And now that is beyond BC Council. Because see, again, they have just become new citizens of the state. And the young population has to be included. It's a Actually, in the voter list, I think they have already included. But if they don't have their own village council, then the money will not come to them. Yes. And if we are going to deny them now, then after 5 years, it is bad for them. So why, and it's central money which is coming. Why should we not utilize the funds? I think they are all, some of them have come. Let them meet you for 2 minutes. They'll also feel that they've come from Kanjur. Where they came already, actually. Tini yo chung 31 October bosi sini 24 wo Agartala ni Secretariat wo phai ye, chung mang ya, chini ADC ni tuithenai CEM, khe Bubagra EM, khe chini Tipra Motha ni MLA, abo dei khe chung oro secretary wo lekha ri phailai ou, abo khe panchayat, 13 location no panchayat tang naima bai, election ong naima ni kautma wo. Abo khe chung lai thanai yo TTAADC sorkar bai chini Bubagra no lekha yaphailai ou, chini 13 location, location khongchi thama wo pho, VC wang khe ong ni ongthung hingmo ma wo bung ongnai, jai ongnai hing no, khakchang ye joto onglai phai ha, are pho yakgu wo khe, TTAADC ni sing ye, state wo proposal hoih ya, lekha hoih ya hing ye khupor mailai ye, abo dei khe no hoih lai ya dei khe no onglai ye thanng ha. Hing khe uchih ha tini yo khe chung miya ching phai ye sasnamlai phi ye, tini yo khe, Bubagra song tre tai khusa thamo EM, MLA, akhe khe chung secretariat wo, tribal welfare ni houhgra no chung, VC 13 location wo VC wang khe ong naima bai, hing khe, election wo man panda wo chung, lekha yaphailai phi, bai betha khakchangma suh khe ma tongphi ou, are ong ba ye tini yo le, Bubagra bai tre chini, secretary ni secretary, tribal welfare pho no sa ou, VC tre hapta ksa ksunoi sing yo, bo pa jai pai nai, are ong ba ye joto nrao ni doproja no pho sa nang di, tre taoh nang di, VC kta nrao mai nai hing ye, sa phi ba ye joto bo kautma no, nrao joto no khakchangmo kauma sa phi ha, joto nrao phaing lai ye, chini 13 location ni tuithenai houhgra bai, hing khe logo proja rao nrao phaing ye chini sahka wo asamo, nrao khathoimo ba ye chung bodei khe ye, chaya dei chuya dei ong phi tong pho, houhgra zagra kaham chung no yak to ye tuithemo bai khe kaham khe salai ye tini yo jai palai phi bai betha khakchangma suh khe ma tong ou, joto buskang wo pho bodei khe phaing ye tanglai nai hing ye palma se khakchang ha.